Oh, Chelsea, oh. Grabe ka behave. Ayaw daw niyang kainin. Oh, disiplinado talaga. Pero na, fair. Uy, di talaga kainin. Paborito niyan. Burger yarn. Kabehave ba. Pero sa ako, hakmaton dayon. Oh, grabe ka gwapa ka ni Inday. Saan mo na Inday? Saan na ka-behave ba kayo? Kabalo day ka mo behave, Inday? Uy, grabe ka good girl. Kano sa man na ipait kuya? Kano sa man na ipait na more than 5 minutes naman na. Uy, hala ka behave kay sakit na stiffneck na na. Ayaw niyang kainin pag walang Go signal. go signal na kainin na. Ay, na. Ano ba yan? Na. Kawawa naman. Oh. Oh, sige na. Eat. Eat na daw Inday. Hey, eat na. Good girl, baby. Good girl. Ang ganda lang, guys. Wait, uy. Wala na. Saan? Wala, no more? Agoy, no more na. No more na, baby. No more na. Sit down, sit down, sit down. Sit.